Ciamba wamba nono, qua no se decide ver fora la bela stagion, Devil Dog, diaolo can. Tasi, tasi, va là, la primavera st'ano l'è come la voia de andar far la spesa con to nona, no la vol saltar fora. L'unica roba l'è che almanco ai giardineti gh'è poca gente e se sta piasè tranquili. Chantal, vai via da lì che xe pieno de paltano e ti sbrofi tute le scarpene nuove de vernise. Beh, dai, speremo che la vaga ben almanco ancò contro el Crotone, o no? Sa disto, vardemo la trasmision col Gigi Vesentini, eh, no, no? No, no, fame na carità, no me par gnente simpatico Gigi Cosontini lì, come se ciamelo? Vesentini, nono, se ciama Gigi Vesentini. Ma parché no te stalo mia simpatico? Me par che tra quei che gh'è in giro el sia uno che se piasa ben, o no? Ah sì? Se l'è par quela, el se piasa sempre davanti a l'inquadratura quando gh'è la Valentina co le cotole curte. No, no, dai, sa guardito? Dai, che scherso! Chantal, vieni a bere el suco Santal, quel lì. Dai che ti è sempre piaso. Dai, su che è du giorni che no vai di groso e dopo ti viene la pansa stonfa. Ehi, vuoi mandare una cartolina a Chantal con scritto mochela? Scaricati la nuova applicazione da iPhone o Android e con 99 centesimi gli mandi una cartolina vera, cartacea, con bolle e tutto, e dopo 2 giorni la riceve Chantal, o sua madre, insomma.